El espíritu del día domingo. Palabra que crea el corazón. Los maestros de la sabiduría y de la armonía de sentimientos nos han dado la meditación a través del cual podemos acercarnos a uno de estos seres divinos creadores. Gran espíritu abrazador. Muchos arquetipos germinaron de tu vida. En un momento en que mis fuerzas de vida todavía no existían, tú ya eras. Levanto mi alma a ti, yo estaba en ti, yo era parte de tus fuerzas. Tú, conectado contigo mismo con los primeros inicios de la tierra. También, un sol de vida, y me diste la fuerza de la vida. Yo estaba en tus fuerzas radiantes de vida. Tú ya eras. Mi fuerza de vida radiante en ti. En tu espacio, mi cuerpo comenzó su devenir en el tiempo. Tú ya eras, ya existías. Gran espíritu abrazador. Pueda yo elevarme desde abajo hacia arriba. Pueda yo tener un indicio de ti, el que todo lo abarca. Pueda el espíritu de mi ser iluminado por la luz de tus mensajeros. Pueda el alma de mi ser encendida por las llamas del fuego de tus servidores. Pueda mi voluntad captar la fuerza de tus palabras creadoras. Tú eres, tú estás. Pueda tu ser permear mi voluntad. Pueda yo ser captado por una comprensión de la aurora, de tu luz, de amor y calidez de tu vida. Y las palabras creadoras de tu ser, tú eres, tú estás.